boria nigo kwa bekuru guchia serikali koenekia buna ebikora byo kunererirwa byakeire gose byarigerirwe asobwango kubwatekana namangana agendete koenekirwa asokunerirwa ku mwana umunyaruka nabo igo mwana umumura ajega nkorengana nabarokirwa berichiko inseyeri aburi ririrengete okurwaniriro boene bwa munyabantu ase University ya Kisii abo batebire buna chingaki chiaikire ebikore byechisegi ase chinka gose chisegi chiegenka ogosaganwa ku mwana umunyaruka nabo igo obotibongi bobwenete goikomwerio muna tukumanywa no muri kyoito Daniel Ontiri chingaki ensengima yalinge guchingira okoera kwa matuku 15 nerimo yokororia na gukora chisegi chigenka no bonereria bwechingencho ao aboroki gwabega bere chiko ase University ya Kisii nigo bara mubekano muya so kwegerania barabo kabanyene igoro bona barachiko bwaterana na bubwatani ao ase segiye. Tulikuwa tunaweza kuongelea technology facilitated gender based violence, tukaweza kujifunza jinsi ya kujichunga tunapokuwa kwenye mitandao. Pia tukaweza kujifunza jinsi sisi kama vijana tunaweza simamia haki zetu na kuweza kuziongea kwa watu wengine, kuwaelimisha jamii. Ekekundi kiga kiaborokigwa aboigo bakurwanira obene bw'omwanya bantu bakoragwa na Gloria Moseti nigo batebire buna ekirenga kyabekenene muno ngwetera ase mitandao yekerero boigo koeneke buna yatumikire buya ase goikia mang'ana igoro y'oboneririo bo. Gender based violence neko involve ebintu ebinge ne bwate physical violence ne bwate social violence ne bwate economic violence ebintu buna rape alafu pia kutukana mtu online, worrying someone about self-esteem na wabiko include beyond as gender-based violence. Okuwa na chinga kicho niko baru kuboria asabo bisa babanyimbo na batuki kubeka bosyo ebina by'obonereria boigo baru kuboria gocha sabarai bali bachorire kubwatiriria nganeye. They should do better and they should implement laws that protect people, especially vulnerable people in society, waweze kuwa protect kutokana na madhara ya gender based violence. And the good thing twairubono chi platforms twaiguchinamba cha DCI chinamba cha usikimie chi platform au choko report nkurubotere gataseni kya Getembe kurega se county ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Ontiri.